Tahu gak sih? Itu yang masang gambar gede banget di depan. Gambar, gambar muka. Iya, itu. Nyaleg. Nyaleg. Musim musim pemilu emang kan? Oh, iya nih ya, musim pemilu ya. Ntar datang nih orang. Hah? Pada iya, pada apa? Minta suara. Hah? Ambil suara begitu? Oh. Ambil do, Do. re. Itu paduan suara. Kita ngambil suara. Diambil suaranya. Iya. Ngomong oh, Op. Diterkam. Iya, lu macan. Iya. Diambil. Itu dia. Man, gua caleg itu gua kurang kenal itu. Ini orang mana sih? Begitu. Tahu-tahu ada fotonya. Ini Iya. kalau kita kenal, iya ini si Anu begitu nyaleg dia. Aku udah kenalan berarti. Iya, ada keberaniannya juga begitu. Iya. Nyaleg dia. Lagi dulu mah kecil sama kita. Kita Ah, ampar-amparan main sepeda ya. Iya. Iya, ya, ilah Ya naik. ilah. Nyolong rambutan bareng-bareng, sekarang jadi caleg begitu, namanya Cuman masa kecil ya. Iya, Kenal. punya kebolehan mah Iya, apa-apa. man sekarang udah gede, Udah gede. Udah jadi orang pinter, nyaleg dah. Nyaleg dia. Man kalau kita nggak kenal ini bagaimana? Kenalan. Emang ini juga kudu kenal emang. Iya. Maksud kita kalau pikir-pikir dia, ini siapa caleg kita di kan kita kudu kenal sama dia. Kita ke rumahnya, kita bawain beras, kita bawain apa biar kita kenal sama dia. Iya. Kan kesian dia kalau kita nggak kenal. Ntar bagaimana? Iya. Kalau kasih duit kayak dia tuh yang mau nyalek Kita gitu. Nyamperin ke dia, Nyamperin ke rumahnya. Rumahnya. Bawain duit, Bawain. Bawain martabak. Iya. Kan kita mau kenalan sama dia. Masa kita ke rumah orang nggak bawa-bawa? Kan Nah, ini mah malu. Konteksnya siapa yang butuh, Bang? Hah? Konteks siapa yang butuh? Emang butuh siapa? Dulu mungkin Iya. kita yang butuh dia. Oh gitu. Karena lu maju dah. Lu nguapin suara gua. Oh iya. Kan Lu begitu. belain kita nih. Belain kita nih. Sekarang kebalik. Kebalik. Dia butuh kita. Oh. Berarti kudunya mah Dia Nih. nyamperin kita. Bagi kita ya. Cuma kan biasanya baginya kalau paginya nyoblos jam 8. Jam 5 tuh udah pada tuh. Wah, paling main subuh. itu mah anu itu yang kata orang apa namanya? Serangan, Serangan fajar. Wan, main. Buset, si Fajar diserang. Iya. Tunggu, saya mah heran tiap tahun setiap ada nyoblosan si Fajar diserang. Mu. Ya, makanya gue bilang kalau asal mau pemilu si Fajar hilang. Anak mana sih itu dia si Fajar? Ah, Musuhnya banyak gimana? banget. Nah, kita lagi ngomongin si Fajar kan ngomongin caleg ini. Ya mungkin caranya si Fajar kan namanya. Bisa jadi. Bisa jadi. Ya gitu. Jadi begitu ya. Berarti dia ini yang kudu kita. Kita. Bawain apa? Iya. Kenalan nih. Kenalan. Semuanya disamperin aku asuh. Tok tok tok, Assalamualaikum. Kenalan. Kenalan saya sini. Nih Saya- fotonya saya di sono. Saya mau nyaleg. Saya mau nyaleg nih wilayah sini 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 mau ya gitu. Iya, tapi itu jadi banyak banget itu banner di mana-mana. Ngapa-ngapa? Ini pasang, sini pasang. Pasang. Ntar giliran ada yang rusak atuh, ini dia pasti nih yang rusak ini. Begitu beribut dah. Kan cuma kan mereka sistem ula, Bang. Nggak ngapa pula. Pegang pala, badan besuk ngikul. Iya, ya cuman kalau pada ribut begitu kan dia saudara, emang ini kagak pada akur gara-gara caleg gimana itu? Berantem. Berantem. Lah orang tinju berkelahi kagak nyaleg. Tapi berantem. Tapi kagak nyaleg. Kita kan dia nggak pasang banner soalnya. Coba kalau dia pasang banner, berantem. Coba lu bawa banner ke kecamatan, lu pasang banner lu gede buat kecamatan, Iya. muka lu situ. Lu berantem lu. Am saat Satpol PP Iya. Ih, siapa lu pasang-pasang begini? Gua usah liwat. Iya. Misalnya bego, Lah. pasang banner di situ. Iya, lurah sama camatnya aja kagak Masang. masang banner. Udah kalau kondangan bagaimana, Bang ya? Oh iya juga. Banyak banget itu dia. Coba itu. Satu Kondangan kelurahan, kenal kagak? Iya, satu kelurahan berapa RT? Banyak. Kalau Turut mengundang. Iya, kalau satu kecamatan beberapa Wow, RW itu. Makanya. Berapa RT? Bukan main mereka. Banyak, Bang. Mana emang gitu tugasnya? Iya. Yang makanya pesan camat lurah kagak ada ngemuk ya? Iya. Udah kurus Jam banget. dia. Kondangan banyak. Cuman dia masih bisa dikenal. Emang tugasnya Iya. begitu, dia datang ke orang-orang. Benar. Emang tugasnya ngayomin. Benar, itu sisi positif luar biasa Luar itu dia. biasa. Orang-orang mah taunya nih. Kita banyak aja, padahal mah Banyak. puyeng juga Puyeng dia. juga, kalau kita pikir-pikir kondangan mulu. Iya, kondangan, kondangan. Bang, aja. Wajan. Bayang yuk. Ya udah kalau gitu. Ayo. Yuk.